Өкілетің жоқ еді. Мүл. Мехикада. Онда не істеп жүрдің? Мен онда демалуға барғам. Не болып жатыр, Джеймс? Сен үшін бәрі бітті дейді. Ал сен қалай ойлайсың? Барлық қызық әлі алда деп ойлайды. Ғажайып солай ма? 3-2 секундта 100 шақырым жылдамдықты алады. Таңғалдыратын заттар да жоқ емес. Бір өтінішімді орындайсың ба? Тағы не ойластырдың? Мені жоғалтып жібер. Қайда екенін айтыңыз? Ол барлық жерде. Ол жаққа барсаң, тек қатыгезді күстемді кеткен жерге қадам басасың. Біреуді қорғап отырсыз. Менен аулақ жүр. Саған неге сен өң керек? Қазір тек менімен аман қаласың, себеп осы. Бұл ұйым қалай аталатынын білесің бе? Оның аты Спектр. Оларды кім байланыстырып тұрғанын білесің бе? Мен. Қош келдің, Джеймс. Мені қанша рет жолықтырдың, бірақ еш байқамадың. Неге сонша кешіктің? Шынымен қалағаның осы ма? Жасырын өмір сүру, біреуді қуу, біреулерден қашу, үнемі жалғыз. Үнемі сол туралы ойлайым. Бұл мен, Джеймс. Жан азабыңның себепкері. Спектр. Жуырда халықаралық көрсетілімде.